Gente, el pedazo de gusano que me acabo de encontrar no es normal, ¿eh? Mirad esto. No es broma. Si levanto esta hoja, mirad. Esto es enorme. Mirad mi dedo. Es enorme. Mira. Mi dedo y el gusano. Es enorme, cabrón. En plan, que alguien me diga, no sé, información de este gusano o algo. He buscado por Google y me ha salido que esto viene del África. Ponen los huevos, se entierra, se convierte en mariposa y vuelve al África. Ya me diréis algo. Adiós.